Apay, akastoy ti Biag. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti Biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpainingad, iti nagan ayuri, nga iti agdama kat adda ijay Japan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na platan iti nagan ayuri, kat iti agdama addaak dito'y Japan. No labsan ti agsarita manang, nakaawidak kuman di ta Pilipinas sakbay ti pandemic. Ngem gaputa natangken ti ulok, sa anak anagawid, kat na-lockdown nak ngarod, iti pagilian nga ayan ko ita. Makatagtagedak met ket di nga uray kaskasano. Isu na laeng ta nakabutbuteng ti sitwasyon ko ita. Nalabit amariro kayo iti sasawag, iso akayat ko nga ilawlawag ti amin, babaan iti pakasaritaak. Papang, pasensya kayo ngam sa anak pa'y nga agawid. Anya, nga bapay nga'y anak kaw. Kung nakman no magagaran ka namang kita iti balay aginastusam. Uwan papang, ngam sa nabali, tasaan mo't apumanaw day tabalay. Agtali na udmat di tatibalay, iso makitak tumat lang into nagawidak.
Yuri, anak. Kan may sa papang, ada injaya kanyak ti amok ditoy. Dakdakkel ti bayad na kanyak. Yuri, ibagaman kanyak dagpaisaw, anak ko. Anyaya talaga ti trabaho dita Japan. Papang, saan yun adamagan da ita? Tinapatag ita ket dakdakkel ti matgadak. Dakdakkel ti maipatulod ko kada kayo dita. Iso asaan kayon nga agdamag? Daytoy para kang ka, Yuri. Agyamanak, Sanji-san. Dakkel agatad da itoy. Para kang kadayta, Yuri-san. Namaragragi pa. Masapurak tong parka amin ni Baga. Sanji-san, Nagtungpar ka kanya. Mairanot ka. Ado kwarta maharam. Sigurado dayta. Ngam no di ka agtungpar kanyak. Awan magimuram. Kat napapanawan ka ditoy. Sigurado awan papanam. di kag danag, Sanji-san. No kasano ti kinapudnok a nagserbikan ka manipod punganay. Agtali na aday ta, aginggat inggana. Good. Very good. Amom no kasano ti kinapudnok kan ka, Sanji-san. Iso di kag danag. Agtali na ti kinapudnok kan ka, taamok adinak matbaybayan. Good. Dakkel agatad ti linaon ti nakasobre nga inyawat kanyak ni Sanji-san. Dakkel manan ti may patulod ko iti Pilipinas. Sigurado dayta. Yuri, sigurado ka kaditar aramidam. Anya ti kayat mo asawan, Oka? Posible ang maisagmak kay tar aramidam. No maisagmak ka, amangan no baybayan na ka ti amo ta. Apay nga minakasta ti pampanunutom, Oka. Nasaya ti trato kanyak ni Saji. Isa arumbang lang agtulnogak kan kuana. Ngam dayaw mo ti dadadaalam. Kaya rigan nan ana ipisok kay ti gayong-gayong. Ngam imbes nga ikagumaam ko mati umaon. Saan? Na nakarkarukit di nga iliblib song mo ti bagim. Kat, anya nga ron ti isingasing mo nga ramidag. Amumot na niya tiriknakan ka, Yuri. Ay ayatan ka unay. Di ka agbali na maag, Oka. Amom no anya ti trabaho kiti sidong ni Saji. Amom no anya ti naglablabasak. Amum at amaaklon ko ti amin. Amum amaaklon ko ti kinataom. Gaputa ay ayatan ka. Kinamaagday ta, Oka. Saan ka nga agpakamaag kanyak? Kan may isa, kwarta ti makagapo no apay nga daak ditoy. Iso alading itak, Oka. Awan namnamam kanyak. Yuri-san, ada sumangpot sa nga iri. Agsagana ka. Saji-san, Apay ka starangam. Di mo kunaan agkad-kad ka, Yuri-san.
Anay ko, Yuri-san. Di nakipungot akasta. Masakit anak. Tibuok ko. Nagustuhan jar mo, Yuri-san. Kasragat-gat ka mga sikaso sa ngairig. Kasrati mo kaya at paragsakan sa ngairig. Pasensya kan. Medyo madingamin tirik na Saji-san. Awan, Bibiang. Urayan niya reklam. Basta agtungpar ka amin ni Baga. Agtungpar ka amin pangaramit ko ka. Nawatap! Nakababain man nga aklunan, ngam igamnak ti may sa agrupo dito'y Japan, manang Emmy. Ni Saji-san, iso ti damo ang nagbalin a karelasyon ko dito'y, ngam idisaan na kon akayat, ilaklako na kon kadagiti agkursonada kanyak. Idi damo, kadurman ko ti mapaspasamak kanyak, ngam idi agangay, kasla na irwama kon, nang runak at dakkel agatad ti it-itad na kanyak. Ni o kamat nga agar-aram kanyak, serbidor iti club at agikwa ni Saji-san. Amok asaan arumbang nga ipanakkel daytoy, tanakababain pa'y ket di. Ngam siyak ti in demand iti club ni Saji-san, iso adakkel ti maaw-awat ko a kwarta, malaksid pa'y ititip dagiti agbalin a kliyentek. Iti laksid ti trabahok, mariknak anapudno kanyak ni Oka. Ngem maamakak. Saan laeng apara iti bagik, no dikat para meten ken ni Oka. Tano ipanawnak, amangan no agpada kamin, asaan ang makasubli dita Pilipinas. Talaga ka di nga awan ti plano mga baruanan, Yuri. At dayta ka manan Oka. Dayta ka di manan ti bagam kanyak. Agbalbalin ka nga minan nakasla ayop ditoy. Saan ka nga ayop, Yuri? Tao ka. At dadayaw mo. Katsapay lak umata mapanunot mo dayta. Nabayagan nga awan dayaw ko, Oka. Nabayagan. Yuri. Idiinla kunak ni Saji-san. Kalpasan ana umakanyak. Namin pinsanan anapukaw ti dayaw ko. Iso at talaga nga awanan ti dayaw ko. Sana pud no dayta, Yuri. Si kalang ti mangibagbagay ti kasta. At dadayaw mo. Saan mo kumaapagbalinan ang nakakaasi ti bagim? Di mo imamag ang nakarkaro ti bagim, Yuri. Saan pa yan daw ti amin? Adaak ditoy. Nakasagana ang mga langon kan ka. Panggap kung ti pumanaw ditoy. Sumurot ka kanyak, Yuri. Panagkunam ka di, kat kabaalan ta ida nga ilamangan. At data dito'y pagilyanda. Ado ti koneksyon da. Iso ajak lamamati ang makaadayutan no pumanaw ta dito'y. Saan na taabaybay anti Diyos, Yuri? At danamnama. Namin anon nga imbagakan ka daytoy. Pasensyakan. Ngam sa anak a pumanaw. Sikati pumanaw no kayat mo. Ngam sa anak a sumurot kan ka.
You bitch! I told you not to come near me. What are you doing here? Madam, I never like you here. You better get out before I kill you. please, madam, don't be rough. I'm just doing what Yuri's son told me. I must obey him because he is important to me. You're only doing this for money, not for Yuri, you bastard. Don't show your face again. I don't want you, bitch. Saan aron mo Get natutupak ti ikit ni Saji? Amo kakaguranak, gaputa dakkel agatatid itod kanyak ti kaanakan na. Iso asan arumbang at tutupak. Anak, amangan mo't no saan na kami nakailiw ka dagiti kakabsat mo, iso adi mon kaya tagawid. Sana kasta papang, talaga saan nakla makaawid. Iti anyaga po. No labsan dag sarita, oray saan ka nga agsubli dita no makaawit ka. Tamalaksidan alpasan ti balay nga impaaramid mau, mabalin ka pa yun nga agnegosyo ditaw eh. Tadakkelan tornong mo iti bangkaw. Anya ti kaya Diyosawan, papang? Imbang bangko miti amin nga impaw-paw it mo, Yure. Kwartam dayjay, kat si katirumbang nga mairanod iti dayjay. Papang, no adag kasapulan kada kayo, aramatan nyo laeng, tapara kada kayo dayta. Saan akayat nagiti kakabsat mo? Tasigun kadakwada, si kati nagrigat iti dayja akwarta. Katurumbang lang nga si kati mairanod. Amin kami magagaranan iti panagawid mo, anak ko. Pasensya kayon, papang. Ngam sa anak pa'y nga agawid. Agtali na adak pa'y ditoy. Agtrabaho akpay. Ay, mala, adakan ka na tayo, Ray. Ngam pang naasim ko matagan nagkakanayon dita, ah? Aganad ka, anak ko. Apayakit kita, anak, o ka? Nakapagdesisyon ako, Yuri. Talaga nga agawid ako sa Pilipinas. Apa man na malpas ti trabaho ko dito eh. Nga maging kaasanak pa nakaawid. Saan nga agbaliw ti jayak kan ka, Yuri? Sapay lang kumataik ka na kiti gundaway amang ipanagnag nga ay ayatan ka unay. O ka? Amo katakilan ti ornong mo. Ti pakas daawak lang. Apay adi mo pa'y kahit agawid. Gaputa masayangan nak iti dakkel agatad nga ititad kanyak ni Saji-san. Kwarta la ka di tinapatagkan ka, Yuri. Laglagi pa kuma. Saan la kwarta tinapatag dito'y lubong? Pudno. Importante ti kwarta. Ngam saan nga amin abanag kat maipay ti kwarta. Saan akpay lama pukawan itinamnama, Yuri. Magnamnama akpay lang nga agbaliw ti pangaddag mo. Ket sumurot kan kanyak iti panagawid ko iti Pilipinas. No siyak la amaysa,
Ni Oka ti katanukan a lalaki a naamamok, manang Emmy. Ngam no apay a napigpig sa tiguyod kanyak ti rimat ti pirak. Tunggal maikan kami iti gundaway nga agsarita ken ni Oka. Awan ti sabali nga ibaga na kanyak, no saan asumuro takon kenkwana iti panagawid na dita Pilipinas. Husto ti kunana, iti kanito ang makasubli kamin dita Pilipinas, nawaya kaminton. Ngamkas iti nakunakon, napigpig sa tiguyod kanyak ti rimat ti pirak. Nagtalinaed nga rod anatangken ti pangeddeng ko asa anak asumurot kankwana. Timot ikit ni Saji, nagtalinaed anapudot ti dara na kanyak. So, you're still here, you bitch! I'm sorry, madam, but I cannot go anywhere. I'm working here, so I don't have to go. The only person who has the right to ask me to go is Yuri-san. You hard-headed, you bitch! Damn you! Damn you too! You don't have the right to tell me those things. You're not my boss. How dare you! You cannot hit me. You don't have the right. You're not my boss. You're really a bitch! Damn you! Panagkunam ka di kat saan ka amadaksan? Gapo iti inaramid mo iti ikit ti amot ha? Awan dakas nga inaramid ko kankwana. Iso nga awan terong ba nga pagbutngak. Talaga sa bali ti panagrasrason mo, Yuri. Naturod ka unay. Ngamsikan tinagkunaan nakabutbutang ti grupo a pagpapaayan ta. Ngam apay akas laawan na pulos ti pagbutngam. Gapo iti inaramid mo. Kas iti nakunakon, awan ti madi nga inaramid ko iti ikit ti amota. Iso nga awan terong ba nga pagbutngak. Adakan ka dayta. Ngam agpakada akon. Pinalubusan dak nga agbakasyon. Ngam awanan ti planong agsublipay. Iti maudi agundaway, Yuri. Alukuyin ka sumurot kanyak. Di ka kuman agpangaduapay. Amo kadak kilintornong mo. Awanan ti rason Sa anak asumurot kan ka, Oka. Aganad kay ti panagawid mo. Diyos ti kumuyog kan ka. Saan kayo kuman ngagdamag pay papang? Imbagak mo ten. Agawi dakto, intundumteng ti umno akanito. Ala, Jako nagdamag kas iti kayat mo anak ko. Ngam sapay la kumata makaawit ka sakbay ngagbabawi ka iti nakana. Ha? Anya ti kayat yu asawan, papang? Basta aganad ka di tayo, Ray. Aganad ka, akanayaw. Ha? Pinutodan ni papang ti panagsarita mi. Apay kasi ti sa una. Anya ti kayat asawan ni papang iti kasjay nga imbagana. You bitch!
Saji-san, please don't hurt me. You don't have the right to argue with my family. It's not my fault. Please don't hurt me. Remember this, you bitch. Don't ever lay hands with my family ever again. Damn you! Napalalo ti panagbabawik iti daydi akan ito manang Emmy. No imanugutak ko maiti awis kanyak ni Oka, nalabit asaan anaikan iti gundaway ni Saji-san anang kabil kanyak. Kang runaan na, nawayaak ko man, manipod iti grupo nga akin tenggel kanyak ita. Timay sa pagbababawyak launay, pimusay ni papangko iti kangitingitan ti pandemic. Ket awan apulos ti naaramidak, tasaan met amabalin ti agawid. Tirigat na pay manang, nainget da ita kada kami, ket saan kami abasta makarwar, iso asa anak a makakiddaw iti tulong. Tilaangan namnamak, ket tinamarswa. Kat ti pagliwliwaak, kat ti panagdangag ko iti YouTube channel yo. Limad laang ti panangkontak ko kada kayo, tapno mailanad ko laang ti padas ko, nga aging ga ita, kat pagbababawyak iti nakana. To'y pagayam mo, Yuri. Pagayam a Yuri, umuna iti amin. Agyaman kami kan ka, iti panangitalak mo, iti padas mo. Narigat ti kasasaad mo ita pagayam ko. Tano ibasar kadagiti impormasyon, a madamdamag mi may papan kadagiti grupo iti pagilian nga ayan mo. Talaga a delikado. Di kamot kayat asidiren, tanalpasan anangedeng ka. Tilaangan maitulong mi kan ka, ket kararag. Kanti pa nang ipatangatang mi itipadas mo, barang mangeg dagiti masaknan, kat matulungan da ka, asapay lakuma tamapasamak. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo itipadas mo, iti programa tayo. Dagiti Tugot, iti dana, ti Biag. Mapunas dito'y lagi Dagiti naglaban